Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр ирон ӕхсӕнады бинонты цардуаг ӕмӕ нымӕц ахсджиаг бынат ахста. Сылгоймаджы раз дӕр ӕмӕ нӕлгоймаджы дӕр сабийы карӕй-иу куы схызтысты, уӕд ӕхсӕнад ӕвзӕрста домӕнтӕ, кӕцытӕн хъуамӕ дзуапп дӕттаиккой. Дзырдӕн-иу, сылгоймаг йе фсӕрмы кары куы бацыд, уӕд ын йӕ алы фезмӕлды дӕр ардтой ӕмӕ домдтой ӕгъдау. Ӕнӕмӕнг хъуыддагыл нымад цыд йӕ амонд ссарын ӕмӕ мыггаг адарддӕр кӕнын. Тыхы дуг бирӕ рӕстӕг ахаста нӕ фыдӕлтӕн, ӕмӕ лӕппуйы фӕзынд иууыл стырдӕр хӕрзиуӕг уыд. Нӕ абоны алӕвӕрды уын Ирыстоны дзырддзӕугӕ лӕгтӕ ӕрдзурдзысты ацы рӕсугъд ӕгъдӕуттыл. Дуне адӕмты ӕгъдӕуттимӕ баргӕйӕ, нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг сты ӕмӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты сты цӕвиттойнаг. Ныр кӕй зӕгъын хъӕуы, цы ӕгъдӕуттӕй сӕйраджыдӕр иу у бинонты нымӕц, бинонты цардуаг ӕмӕ уыдонимӕ баст ӕгъдӕуттӕ. Уымӕн ӕмӕ мыггагон дуджы тыхы дуг уыди, ӕмӕ цас хӕдзарвӕндаг мыггаг лӕгджындӕр уыдис, уыйбӕрц йӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр уыдысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ирон адӕммӕ баззад иу рӕсугъд ӕмбисонд адӕймагӕн йӕ царды ирмӕстдӕр табуны иу бон гуыргӕ ракӕны, иу бон бинонты хицау свӕййы, ома ус куы ракуры кӕнӕ чындзы куы ацӕуы, иннӕ та йӕ мӕлӕн бон. Мӕ кӕзӕны хъӕуы уыдонӕй дыууӕ фыццагмӕ алы адӕймаг дӕр бӕллы, мӕлӕтӕй чи нӕ тӕрсы, ахӕм дӕр нӕ уыдис. Нарты тыххӕй афтӕ фӕдзурӕм, Нартӕ ницӕмӕй тарстысты, цардад дӕр зыдтой, фӕлӕ мӕлӕт цы, уый дӕр хорз зыдтой. Не гъдӕутты тыхджын егъау нысаниуӕг ис, дыууӕ уды сӕ цард куыд баиу кодтой. Фӕстаг минӕвӕрттӕй куы басырысты, уӕд-иу базыдтой, Рома кӕд ӕрбацӕуӕм мӕ нысан кӕд ӕрбахӕссӕм. Мӕ-иу ахицӕн кодтой, бон-иу нысан кодтой хаусы бон ӕмӕ хаусы бон, мӕ-иу бахастой нысан чызгы бинонтӕм. Мӕ чызгы бинонтӕм сӕ нысан ерын Гъеуӕд-иу хастой къухдарӕнтӕ цыдӕр ахӕм сахат, ссардтой уыцы условиятӕ уым дӕр уыди. Фӕлӕ хца бирӕ нӕ лӕвӕрдтой. Чи сто рублей уыцы рӕстӕджы лӕвӕрдта, тъиситӕ нӕ уыди уӕд. Чи фылдӕр, чи къаддӕр. Мӕ-иу уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзтой ӕмӕ-иу чындзӕхсӕвы рӕстӕгмӕ ссыдысты. Цы хъуыды уыди ныййарджытӕм дыууӕ мыггагмӕ абоны бон дӕр ӕмӕ стӕй сӕ сомбоны царды тыххӕй дӕр. Дыууӕ уд-иу сӕ цард куы баиу кодтой, не гъдӕуттӕм гӕсгӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр дыууӕ бинонты хӕдзары нӕ иу кодта, фӕлӕ иу кодта дыууӕ мыггаджы дӕр. Мӕ уымӕн егъау нысаниуӕг уыдис. Ам бирӕ фарстытӕ ис. Чызг цы мыггагӕй уыди, уыцы мыггаг сӕ чызджы сывӕллӕттӕн тынг егъау кодтой мӕ хуындысты мӕ хуыйнынц абон дӕр хӕрӕфырттӕ. Ӕмӕ-иу чындзы куы цыди чызг, йӕд-иу ын афтӕ тарфӕ кодтой, цӕмӕй бирӕ хӕрӕфыртты мад басгуыха. Развӕлгъау стыр сагъӕс уыдис, чындз куы ркӕной, уӕд ын хъуамӕ зӕнӕг уа, Хуыцау бахизӕд ӕмӕ ӕнӕзӕнӕг разына. Уый бирӕ цӕуылдӕрты баст уыди, нырма уал уыимӕ арвитын тыхджын худинаг уыди ирон адӕммӕ, дыккаг уыимӕ дыккаг хатт ирӕд бафидын стӕм хӕдзарӕн ди, чи зоны, бынтондӕр йӕ бон никӕмӕн уыдис, уымӕн ӕмӕ иу хатт дӕр тыххӕй йӕ бон, цӕмӕй ирӕд бафыстай. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттыл нӕ дзурыстӕм, уыдон дардыл фарстӕ сты. Фӕлӕ райдайӕм Чендз ӕрцыди хӕдзармӕ ӕмӕ уыцы ран цы хӕдзарӕй цыди, уым дӕр, цы хӕдзармӕ ӕрцыди, уым дӕр фынгтыл сӕйраг куывд уыди, цӕмӕй уа хъӕбулджын, цӕмӕй цы мыггагмӕ ӕрцыди, цы хӕдзармӕ уыдон ысбирӕ кӕна. Вот сладость, которую ты принесла в этот дом. Раздели на всех. Возьми ложку. Сперва старший. Да будет ваша жизнь сладка, как мед. Всем должно достаться. Ой, а то скажут, невеста не годится. А теперь мы угостим подружек. Пускай в этот дом Бог пошлет семь парней и одну синеокую. Куыдӕй загътон, афтӕмӕй мыггагон царды лӕгдых хъуыди. Стӕй нӕ адӕм хӕххон адӕм уыдысты, мӕ хӕхтӕн нӕлгоймаджы хъару хъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр йӕ цардуавӕртӕ уыдысты ахӕм хӕдзарӕн лӕгджын чи уыди, фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ кӕмӕ уыди. Абоны бон дӕр ирон адӕммӕ баззади хӕуи, цӕмӕй лӕппутӕ уа, куы-иу рахатыдысты, афтӕ хуыдтой, чындз йӕхи бар нӕу, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, се скаст уыди лӕппумӕ. Мӕ сӕхи дӕр цӕттӕ кодтой, уымӕн ма лӕппуйы райгуырд иугъуызон нысан кодтой, чындзы райгуырд та ӕндӕргъуызон нысан кодтой. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, лӕппуйы райгуырдӕн сӕ хъуыдытӕ дардыл уыдысты. Иу хӕххон уӕззау царды къухрӕуӕггӕнӕг, дыккаг уый сӕрбахъуыды тохгӕнӕг у, ӕмӕ ӕртыккаг та хӕдзарвӕндаг мыггаг дарддӕргӕнӕг у. Абон дӕр ӕй дзурынц адӕм. Мадам зӕнӕгӕй суӕлдай фӕнды чызг уӕд, фӕнды лӕппу уӕд. Абоны боны уый дзурӕн ис, уымӕн ӕмӕ абоны боны сылгоймаг мыздисӕг у мӕ йӕ хӕдзар дӕр йӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕны. Фӕлӕ-иу хӕххон уавӕрты сидзӕргӕс устытӕ цы уавӕрты баззадысты, уый Къостайы сидзӕргӕсӕй хуыздӕр кӕм хъуамӕ кӕса лӕг. Нырма куыдӕй загътон, афтӕ фыццаг тарстысты ӕнӕзӕнӕг маразына. Стӕй-иу сӕ ныфс куы бацыдис, зӕнӕг нӕмӕнг уыдзӕн, та-иу сӕ егъау бӕллиц уыдис лӕппумӕ. Уый фӕлӕ уыцы бӕллиц арӕх не сыххӕст и мӕ-иу райгуырди чызг. Еныр кӕд ӕргомӕй ницы дзырдтой, уӕддӕр-иу сын уыдис хъыг, мӕнӕ кӕй загътон, уыцы хъуыддӕгтыл хъуыдыгӕнгӕ. Фӕлӕ-иу сӕхицӕн уӕддӕр ныфс ӕвӕрдтой ӕмӕ баззад ӕмбисондӕн. Ӕппын нӕй бӕсты чызг хуыздӕр. Цӕйнӕфӕлтау нӕ зӕнӕг уа, фӕлтау ын чызджы цӕуӕт. Еныр иннӕ хъуыддаг уый у, сывӕллон райгуырди райгуырд, чызджы райгуырд, куыд ӕй загътон, хӕусы гъдӕуттӕм гӕсгӕ. Хъӕубӕст, кӕд стыр хъӕубӕстӕ уыд, сыл уыдон дӕр зынтӕй айхъуыстис. Кӕй зӕгъын хъӕуы, чызджы цӕгатмӕ фехъуыстис. Лӕппуйы райгуырд-иу дардыл айхъуысти, гӕрзтӕ-ма-иу куы базыдтой лӕппу райгуырди, уӕд-иу къӕсӕргӕронӕй гӕрӕхтӕ дӕр кодтой хӕрдмӕ.